Norok jotono naibaidi parachute chikon jat gas bai urinai kujok sakao rohori tonglayo joto cherai bai khonai bai ke dol khlai tongtho khai joto nok kaisani sarap mama hor sana jorao naitho tongtho khai borok yak ni sanamjak parachute busa gas bai ke uriu bo bisingo jati dosi hake hor bai ke soginai gas khlainai bono chuk go khai tira hormani sek tok nai dong jere rok nai tang lai sok lai abo uri thangka bo black nai to kenoro kchen khlai Suti. sek se nai to ke uri thanga kutuk sakawa nai pa masuk senai tong Tha. bo hor bisingo chung tongphono kajak khamia bo yangkai kaluga haji patla ni dongo bo khamia bo benyo gas hake phan mani uri thango kutuk khai bo yang kaimini tekisa kami hatayo phono bo thangai uri thango Kelai. bini phan omasuk kai tong Uibona hata linsmi nokha hangke otamu kchung pohorchungi phega nasi goi jihninyai wana ma sincha bo ungjagai pal ke ma nasi hol buchia borok ngangka so buchi thane rok to oba haike o belum ke sira hokana hninyai khawo chongi nyau khawo chongi mai rok ngka bono nasi gai belek chawan layu otamo record hagi phega record kalai kana oba hero gon suklai okay tabuni borok to jotono sibai mane ba jotono nogoi ma ba jotono khlanya rong ba borok to kono puti thango agi rogo ba hero ngha kai play khiwana ma Sawai ka rashi na wa. wana mani phai Rashi na wa. kaisa thamani yagalo kasi rohar pami yagalo te kaisa rohla jauna Isi jagli ya. Athar kiri ka hang ngai thang bula. Ma isi tara mani yani makhana yare. Nang bahai ga dekhe. Tama kha. Ma thang. Mani nande. Oh mayo tang mak lagi sabin chehra. Chao nang sai ribu. kaisa uri thamani kuchu go athukri kaisi nor chu ko Sawai ka. kaisi nor ka lai haslo thangka abo na to sinto abo bunyi kanyo klai kana ko bai kana buigo Kula dati chena ra. hata musim na hari tong kana bono to kai Na nai gire moi. ke rahol lai jau nai jotono tong tholai jak mani lai jak Athar kiri ka hang ngai thang na. ni tong lai bor Oh dai tan tan nga tho. ke Zoto na. khatung khoda ba ke raholi pe ja tabu te ke sha rok rahol lai jau Ya nai di kham pro pa nyo. Orang mulai kham hot Nai di. Buka thong tai hamu. Wa ala se sanda. tong tok ngi tong o horo jo to pa ke nok kai seni besarok Mayak bai khabule. khatung khaja ke Am dia thaki belum ora. gas Eh thaki ko bela si bai ba thang bela. namjak obor hori tong ngi Ini orang klai de. mo manai lai borok Dawi sane moi to yang. dekhi kogrok salai lai Ang khama. thangka raho ka tabu Khai na ngo. nai bidi Oi di haro khai da mo. o besek nai to kai puri thano Ei chikon. tu cenamani hor jarawo hor ni pohor bai ke Oh. Nung ba hanya mo hanya na sa parang na dai sa. ye phanme sak rawai ma tong lai phanman chokang ke se bono yakri ma raho nai phanman se sini raho ka ke datin kalai thango kuchukoi beri man ya hate raho kalai thango Ani yang bai khana re. Bolat ke phanman se Yo war sa go. bono yakna kokre Tuma yang wa. ye ko kaham kai pharman apun ma yakri raho di Mana ka ha. Orang biara. Desha phan nani ni tongko Ba ani yang lai yak nung sini ni. phan Sasuka. kaham ke bani raho di Dede. tu go beri thana na bagi Berapa puluh. Roho sinai.
Ready, thang Đã có thang. hiểu hơn là thì thôi chả tao cái mà đó. cho to cái thằng này Ê. bớt cái phần mình cắt cái xe Ờ. riêng cái master cái bạn mình bagi po càng kinh lý tao cả hàng cái này cho to cái chân cái pa cái sứ này cho cái thằng cái bạn Thane sini imang nó bùra khai đi. lấy này cho Có ông nó cũng không biết bùra cũng chưa to hả? chân cái thằng cái này thì đôi cái liao mà sứ khá sâu đi chẳng cả thì yêu cái đó nó nên là ngon Cái cái gì ha? hay cái sinh tao vô thành cái tổ này này để cái sản phẩm khá cái nó đọc xin video nó na sinh công đi sinh tiêu video ketal nó rồi thani rồi hôm nay cái rất nó Cái nó cái mà sẽ đại đi rồi cái chắc không biết